Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah. Tuni zingsang a inn siangtho a hong pai a tanote khempeuh a thakin a Jesu min tawh na vek un a cibai hong buk masa ing. Lunggim simgim mi khempeuh lungnuam sinnuam tawldam takin inn lungteng zuansak ciat ta hen. Khat veivei ciang biakinn khawng i kai hangin ah kai lo thei lo ahih man i kai cih thu ahi, i lunggim vungvung ni hun bang om thei mawk ing. Ngaihtuahna ah kuamah kiangah zong gen dingah zong i ut khol loh, bangbang hiam khat in ah i lungtang dawt ciauhciauh in ah biakinn dak teng ging, biakinn kai hun, biakinn zon lo thei lo. Tua bang hun ciang kikhop haksa mahmah maimai a, ahi zongin ah hih bang hun ah lungnopna tawldamna hong pia thei Jehovah Shalom Topa nei manin tua Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah hang. Marte la phuaktu khat in ah vangam la a phuahna khat ka lungsim ah om a, mihing lungsim ah lut ngei lo, mit a muh ngei lo a cih bang dan deuh khat in tu tung kong paina uh tua bangin ka ngaihtuah a, pension zawh nunga cik cianga Delhi pha nawn dinga, cik cianga Delhi pawlpite tawh kikhawmkhawm ding cih peuhmah lungtang le ngaihtuahna a kihel kha vet lo. Duhthusam ah zong tel kha lo, gel ah zong kinei kha vet lo. Tuni-in ah Delhi ah Emmanuel pawlpite in ah deihsakna lianpi tawh pensioner-te no lunggulh zah, no deih zah kong puak zo kei phial ta zongin, tuni-in Delhi tualpi hong tuansak na hih manun ah na sum na paina khempeuh tawh Topa'n thupha a zah tampi hong pia tek ta hen. Lak lungdam luai mai. Kei bangin ngaihtuah zong ngaihtuah kha ngei mawngmawng lo. February kha bul lam siapa in hong phone a, ka mang lam bangbang teitai lian in ah, hawh thei ding, hawh thei lo ding, bangci ding cih bang lungsim ah caan khuavak vai ding bang kisai zong kimu thei lo phial. Delhi ah va hawh ding cih mawng. Kua le pai mawtaw sam piaksak ding bang cih sawmsaw e vanleng, mawtaw ahi zongin ah nga khempeuh ci dam ah lam pai ni tengteng bang zong pawlpite ngaihtuah ding ka hi uh ci sawmsaw lai in ah, i thu hong gen lai in ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Mephibosheth, Jonathan tapa pa, a khe lang nih a bai, a pa Jonathan a sih zawh ciangin, Jonathan le David pen na ki-it lua mahmah ahih manin ah David a laltophah ci dam ah a tokhom tungah hong tut ciangin, Jonathan tate, Jonathan ta a om hiam, koi mun a om hiam va zong khia un. Ka lawm it mahmah Jonathan ahi. A tate, a innkuanpihte dam lai mun ah va zong khia un a cih leh, Lo-debar, Lo-debar kici mun ngiam mahmah le min tuantuan mahmahte omna gam ah Mephibosheth na mu kha ahih manin, a kina kinin a va zong khia uh a, Mephibosheth, David in ka dam sung tengin ah hih ka inn sungah an na ne ding ci hi. Tua tawh kibang khop phial in ka kingaihtuah a, pension nungah zong zattak dingah zong a kilawm nawn lo. Hi mah ta leng tuni a Delhi pawlpite in hih zahtak a kumpi zah pai khin ta, pensioner te hong sam lo, tuni a ko khelkhel bang ding hong sam a diam ci bang ngaihtuahna hong om in ah, nakpi takin ah lungdam hi. Ka lungdamna zahzah uh bangmah zong puak zo kei ung, bangmah na zinpak zong puak zo lo ka hih manun ah, Topa na lunggulhna zahzah uh na thupha thakin hong pia tek ta hen. Lungdam in ah, thumapi, lungdam kohna taktak pen Easter Sunday ciang nang gen nung na, bang teng kong gen diam a siapipa in gen in cin. Siapa pen ken siapipa ka ci hi. Kia ding a siapipa hi ciang a, aman lungdam kohna a taktak nei ding ahi. Manin ah tuni-in hih thu ka zak lai-in ah siapa in zong message ah Good Friday ni pen nang hun ding ahi a cih ciangin ah thulu bang lampang gen ding ka mah ding ci-in ah ka ngaihtuah, ka ngaihtuah a, pai zongin ah Good Friday Jesu sih ni ahih manin ah tua tawh kisai in ah singlamteh vangliatna cih sau lo in ah tua thulu pansan in ah holim lehang cih sau lo in ah gen ning in ah Korin masa a lian 1 a neu 18na ah, Korin masa a lian 1 a neu 18na ah, bang hang hiam cih leh sihna a thuak mite adingin singlamteh tungah Khrist sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. I simkhiat kammalte Topa telsiam dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Paite Lai Siangtho ah cross thu pen mangthangte adingin ah haihuai hi. Ei Tedim gamah sihna thuak mite adingin singlamteh pen a haihuai thu ahi hi. Bang hanga sihna thuak, sihna cih ciangin ah mangthangte cih a gen nopna hi a, tuate ading a bangzah taka hih singlamteh pen na haihuai lai zang hiam cih neu khat thum a pi in ah gen ning ah. Nidang lai in ah Topa Jesu pian ma deuh in ah Phoeniki kici minamte in ah a gam sungah migilote gawtna, migilote tungah banga punishment, sapau ci leh, tua piakna uh nam li, nam nga khong nam in ah, khatna ah migilo sitak hi cih hoih taka thusitna a ngah zawh ciangun ah tua bang mite pen thalpi a kap hi. Thalpi tawh Phoeniki te in ah mi a gawtna uh. Nihna, tua kei a zong hun sa lo lai in ah meikuangpi sungah, meikuangpi sungah a hing a pai lo ding. Hal a hal lo hi, hi lo hi. Tua bang mite pen migilote thuakna hi. A thumna ah tua kei a zong hun sa lo lai, beel lianpi khat ah sathau tampi tak suang so felfel in ah tua sathau so sungah tua bang mite pen a na khial lup hi. A lina dingin ah tui sungah a diah diah lup, a sawn a sawn lup hi. Tho khin nawn lo ding a tui sungah. Ahi zongin tua ciang zong si baih lua ahih man uh a, hi lai ve. Thalpi a kapte, mei a hal lupte, sathau a kan lupte, ahih kei leh tui sunga diahte pen si baih lua ahih manun a si hak nadingun singlamteh na bawl uh hi ci. Singlamteh tunga site pen mawk si lo hi ve, mawk si pahpah lo hi ve. Ni khat tawntung bang a khai zawh ciang uh a zong hing lai uh na, a taikhiat theih loh nading uh a, a dam lai sung mah uh a, a khek uh Rom galkapten a va khet zan uh, a taikhiat theih loh nading uh. Singlamteh tungah khaite pen taikhia thei ahih manun ah, a khetbuk tawh na sa lo hi. Tua tengteng, migilote tengteng sihna munah Topa hong si lawmlawm ciangin Greek mite a dingin a haihuai ahi lo na ngaihna dan om lo. Mipil a cihte pen Tolai Greek te hi. Sihna thuak mite a dingin a Jesu singlamteh tungah a sihna pen haihuai thu ahi a, ahi zongin hotkhiatna a ngah eite a dingin bel Pasian vangliatna ahi hi, sawltak Paul in a ci. Tua a vangliatna pen bang pen tak hiam cih sau lo a gen nuam hi ve tuni. Hotkhiatna a ngah mite a dingin Pasian vangliatna hi. Ka na laisim ziak hi, laisim lam lunglut ka hih ciang laisiam het lo. Ai a lung a lunglut ka hih, Lusi pau khong ka na lei ziak hi na. Kum 1950 1955 lai-a New York khuapi a migilo penpen a kigen Nicky Cruz kici hi. Amau pawl in group khat nei un ah Mau Mau ci. Mau Mau te lakah group leader hi a. Nak gilo lamah mai mana nipi kal khat sungah mihing 18 pen noptaka ak thatha ziauziau le nuamsa lah mahmah le man mi a thah ciangah maw, kheta khetlup thaw zong hi lo in ah, temsau khat tawh a ngawng bang tang ziau le in, a ngawng pana sisan phul to a muh ciangah an kam pen lim mahmah ci maw. Zuzen mahmah maw. Tua lo ah an ne lo kici ve, Nicky Cruz pen. Na gilo lo mahmah in ah, kal khat a zi 30 bang nei ci uh na. A cia bang lo pen a cian mahmah in ah, kal khat a zi thum 30 nei ci uh. Kal khat a ni 6 sung hi a maw. Ni khat a nga ve ni man ci nai maw. A lo ngai na, lo ngai na, lo ngai nai thei lo hi. Wilberforce in ah a tangthu le zakhai ciangah evangelist hi in ah, kuamah Nicky Cruz kiangah pai ngam mahmah kuamah om lo hi ve. Pastorte zong pai ngam lo, kumpite, palekte bang zong a pai ngam hi lo hi ve. Wilberforce in ah a tangthu a zak ciangin a lungtang na lo mahmah, va pai vengveng in ah, Nicky a ci la hawi, thu hong ngetsak thei diam? A si nuam na hi hiam? Na ci va lawmpa. Nong that nop leng that lel le ci thei leng tom khat sung, minute 5 sung na lutungah thu hong ngensak phot peuh man ci. Na ci bangbang hi, ci pah le lo man zong, a lutungah thu hong ngetsak zawh ciangah that ding. Amah zong a va paipa zong a kiman khin lian lel, va pai na thu hong ngen. A nget zawh kipat a lungtang kipei buai hi mai. A nuntakna ning kitel hi mai. William Wilberforce paisan ta. Zan khuavak a ihmu thei nawn lo. A zing ni khuang hi, bangci ding ka hi hiam? A tawpna ah thu ngen hi. Topa aw, ka nuntakna ka ning kitel lo mahmah ta hi. Number 1 ah. A nihna dingin ah, na nuntakna Kha Siangtho ka lung sungah hong guang lecin. A thumna ah, hong bawl pha in. Hong bawl pha in Topa aw. Tua hi leh nuntakna thak ka nei ding hi. Khuavel ah ka ning kitel lo mahmah ta hi. Zangkhua thum leh zingsang lam nai 3 in ah Jesu Khrist a kiangah va kilak. Nicky, na ken nang kong it hi. Na mawhna tengteng tua ni a kong maisak zo ta. Halleluiah. Hih zahtak a gilo mahmah Nicky Cruz pen singlamteh vangliatna in nuntakna thak guan ta ei. Halleluiah. Na lungdam lai maw. Hih zahtak a kumpite in zong a khoih ngam nawn lo. Palikte in zong kiangah va naih ngam nawn lo pa uh. Singlamteh Jesu Khrist vangliatna in ah Nicky Cruz nuntakna khel zo hi. Tua bangin ah tua lai khangno tampi bang le khat bang zong khat veivei ciangah nuntakna kitel ning kitel bang zong om thei maw? Topa kiang zuan ni. Lunggim singgim mite Topa kiang zuan ni. Nicky Cruz in zong Topa kiang a na zuan a, hih zahtak a migilo pa, kal khat a zi 30 nei pa, mi a ko a ko ziauziau lel pa pen Topa singlamteh in ah sulamdang ziau lel. A nihna, a professional prostitute kici dik, Cindy kici khat zong om leuleu in ah, Mizo pa va kihilh mai tua zong ka na et hi na. Ama dingin ah dangka kici pen ah tui tawh kibang hi mai lel. Nuamsa lam mahmah ni khat pastor in va counseling in ah, Pasian na cih kua hi hiam? Na ci ta leuleu ve tua in zong. Nei lua, hau lua, nuamsa lua ahih mana Pasian na cih kua hiam ka thei kei. Kei a dingin Pasian leitung a kul kei. A cih zawh nipi kal khat cing man lo in ah pneumonia. Pneumonia nakpi tak in ah si ding dinmun ah doctor in tung ta. Doctor ten zong na vang a phat leh tu ban ni li ciang na dam lai mai thei. Tua takah cun a ngaihna om nawn lo maw. A lungtang pi. Topa dangka i zah ka nih banga kimang nawn ni. Nang Pasian kua hiam ka na ci. A lungtang. Zan khuavakin dam lo sasa khuasik pneumonia si dinga lumna tunga lumnu si ding lai tat ding hi ta. Nang a ding na vang a phat leh ni li kia maimai hun om ta hi cia doctor pa na ci pen. Nakpi takin a Topa hong sam a. Tua kiangah zong Jesu kilak hi. Cindy, cia va sam hi. Cindy, nang a dingin ka nuntakna ka na pia hi. Nang a dingin ka si a, nang a dingin ka thokik ta. Aw Topa, a ngaihna om lo nakpi takin a Cindy a kap ziahziah in Topa, kei it ding leitungah mi om nawn lo ding ka ci a. Ka nu ka pa zong it nawn lo, ka u ka nau zong it nawn lo. Nang it lai maw Topa. Kap ziahziah hi mai Cindy. A nuntakna kihel. Nuntakna a ngah, hotkhiatna a ngah eite a dingin ah, ci lo maw, sawltak Paul in Pasian vangliatna um kei hen la, amah kiang naih kei leh hotkhiatna ngah lo mai thei. Tuni-in Topa pen hoih hi. Singlamteh pen manpha hi. Leitungah mi gilo penpente zong a khelpa, nuntakna kisia penpente zong a bawlphapa. Tuni eite Pasian ahi pen nakpi takin hampha hang. Topa minthanna pahtawina tangtawn ta hen. A tawpna ah kei testimony neu khat hong gen zong, zak pawlpawl zong om ta nu cin. Ahi zongin ah ka thukhit nading Topa ka nuntakna khempeuh lamdang a sa diam kei zong. 1974, 73, 74, 75, 76. Churachandpur Government Secondary High School ah na kai to ka hi a. Tan 6 ciang kong it ciang inn sung in support zo nawn lo. Kum khat a pek 100 zong income zo lo, innkuan sung pan a kikhuasa. Ka pho suang dai buai hi. School kai toto ka lawmte, class 8 ka sim lam bang a zong ka lawmte laibu khel. Class 2 ka exam a zong ka lawmte laibu khel. Singngat district pumpi, Singngat division pumpi, pawl nih tua le ki exam hi ve. Ka lawmte laibu khel a exam ding a ka va kuan le first division a pass ta hi. Ka laibu khelte pen bel third division ka pass hi sa mun a. Tua zah tak gentheihna kizong maw, kikai zo nawn lo. Ut in ut kei leng pai mai, puan lom zial mai, ngai tai zang pai. Ka ngaihtuahna khat a bang om hiam cih leh, laisim a la mi kipha nawn lo ding, mi tungah kileng nawn lo ding ahih ciangin a sum bek zon ding. Neih le lam bek ah bang ciang hiam khat bek, kei zong ta lei zong ka tate bek bang tan hiam khat bek tun ding ci-in tangval nai lo, zi nei nai lo tangval lai kihi in ah, tate ding mah kikhual to mah lam ta. Sum bawl kum 7, sai bawl a thak sisette 7 hak ko la ka bawl sia ding ding. Sialkal tangdung sung ah Kawlgam ah Tedim khen Sizang gam tan a va pha kawikawi. Pasian hehpihna tawh tua hun lai in ah ka khangual lakah dingin zong kuamah eng nawn lo. Tua lai khawng ah 10,000 cih khawng a nei, vang mahmah ding hi. Suangnai khua sungah Zong pen a school kai zo lo hi mah leng zong high heel, tulai high heel khangno ten thei kha bawl lo bai thei maw? High heel khelh than lai in khi dia sang. Ta khang bawl a khalai kha vak cetcet kei. Nungak heel bang nuam mahmah maw? High heel. Hong pai toto ne. Sialkal tang lamah Malta sial zali om. Ci lawmte khat in ken tua pua ding a ka va kuan ding. Suangvem le Haicing kikal ah ka sum kuak teng Kawl galkapte tawh kituak kha in. Lawmte lak mang sung. Ka sum kuak teng kei lo ka slipper nangawn zong laksak e. Kawl sipaite maw. Amau kilak lo Kawl zong e, zong la sung. Kibung gamte khat zong nei nawn lo bang lawh ding Topa. Cihna ding om nawn lo. Sum tua zah muan ding ka ngaihtuah tuah ciangin a zu zuak lo nga lampi dang om lo. Sum 300 lei tawi in a New Bazaar lam a paisuk in a Thengra ding lakah Meitei nupi khat tawh va kizom. Litre 30 ka to tenten Suangnai ah. Men mahmah lel ve. Thol khat, litre khat te kuk ah ka lei pen Suangnai ka tun ciang 25 ah ka zuak. Khang ziahziah, khang ziahziah le ken. A tua hun laitak a crusade khat hong om dih ve cin. Heutupa convention te Reverend Kham Khuan GBC a lecturer sawt ci lai. Hong tung ta ci thu zadak hong ging ta. Ka ngaihtuahna bang om hiam ci leh, i biakinn kaite a kisukbuai kei leh ka zu lei ding om lo ding ci tai ve. A tua nitak a la zu lei ding om lo mah nge tangval tengteng biakinn lamah kuamah ka inn ah ka zu zuak nang dak ding om nawn lo. Heh lamah man suang tum lian mahmah khat a khua nungah ka tel le sial nih dei lang pai na. Tua tua inn ah heutupa Kham Khuan tu kei pa dei dei. Tua ding a kuan ding. Biakinn kong ka tun takah ka lungsim ah si lecin koi mun na tung dia ci khat ngom ging maw bio. Topa tu kiang ka ngaih lai lo. Si lecin koi teng na tung dia. Ka dim kua lau tau. Ka suang tawi pai khian biakinn kong a lut zong lut ngam nawn lo, kong kha kai ding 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 en ngai ngai. A zing tua lai a bia sun ni tua kun se kibawl lo, lo sing tak lo kikhawm le ciang a sun teng khawl uh na nitak ciang a va kikhawm. A lai pai na a la em, a la pen pen tu na va tu. Thu ngai nuam lo ka ciang a mi pau nu meng mung kingai thei lo. A zing nitak ciang a lai va tu phei leuleu. A lai cu kitawm kiza thei lo. A zing nitak ciang khuang pute kiang a va tu tak a lim tak a thu gen kha. A tawp nitak a altar call hong bawl in ka lungsim khat ah khelhna, kimawhna, kisik, kiphawkna om uh leh hong dingkhia un ci. Ka lungsim khat in ding ken ci, khat in ding to in, khat in ding ken, ding to in, ding ken ci teng tawh kilai din hun hong bei ta, altar call hong bei ta, ding ngam nawn lo. Ka lungbuai lo. Ka gen pa le zing cia pai ta. A tong kim gen to mai ni maw. A tua lo zawh kal khat. Kei le kei ka palaka pai na tua ma ti lo la ko ma sa. Nitak tak ko na se ko. Ngen Topa bang ci ding kei. Thugenpa la pai ta, kei kua bang lawh ding ka hiam ci na. Ngen, ngen. Ai le, a zing ciang September tarik ni 1, kum 1985, nitak nai 7 ni, Topa, ka tapa na mawhna tengteng hong maisak ta. Halleluiah. Tua ni a kipatin ka nuntakna kilamdang lian in ah, nidang lai-a ka ui, ui khat pawi, ka ui bang bel nang mu dah lua sa ui. Ka kiangah uh hiam na ra phet. Bang kidek na kiki. Ka kiangah ka uh hiam ngam lo. A zingsang kua bak. Ka muh nop a sa penpen ka uh hi. Ka sap sap le hiam. Nidang bang a pek gawp ding sa ka na diam a. Hong nai ngam lo tai, tai, tai. Aw, law ni na ka sam, ka sam a. Ka tu le. Ka i le, ka ui a khitui luak bo lu. Kei zong ka khitui luak. Ka ui tawh kikah tawh bo kei. Nak lamdang. Tua dia ka ui lungsim ding ka ngaihtuah le. Ka pu in nidang a hong pek gawp gawp a. Tuni a bang a ci le ci a ngang tua hiam ci le kilawm sa kei. Ka khitui luang ziahziah. A lamdang ka sang mahmah tua ni hi. Zingsang in a sing ka inn kong a sing khawng po in a. Ka mit nuainuai leng zong a ngei mah hi. Sing le lote khawng hin a pianna khat nidang singkung tawh a ngah lo. Ka ni. Hoih a, hoih, hoih ci tak a hoih maw lo. Tua ni pen. Tua ahih manin singlamteh in a nuntakna hi sulang dan. Hotkhiatna a ngah mite a dingin singlamteh pen Topa Pasian pangna hi. Vangliatna taktak in tuni in hih zah lungsim ka ngaihtuahna ka lungtang hih zah tak a khen zawh pen kuamah dang hi kei. Mite in haihuai a cih uh, Greek ten haihuai a cih pa uh, tua pa zangin Topa in ka nuntakna tuni hong khel a. Zuzuak pa pen zuzuak pa hi nawn lo a, Pa tua lang pen sonsak ta hi. Halleluiah. Tuni khangnote in Topa in nuntakna hong puak nuam hi. Topa kiang zuan hi. Tua ahih manin singlamteh pen amah a um mite a dingin ah Pasian vangliatna, Pasian banga na lamdang sepna hi. Ci tuni taklam hun a gen lo. I zah hi lai, gen lo zong tampi om in, maban ah hun kisuang zo to lai ding ahih manin, Topa in gen khiat gen val teng maisak hen la, a dik a om sunte khempeuh a thakin ah nuntakna thak, lungsim thak a nei dingin mimal kim Topa in thupha hong pia tek ta hen. Amen.